Уӕ бон хорз! Ӕз дӕн фарӕстӕм астӕуккаг скъолайы фарӕстӕм къласы ахуырдзау Гаглойты Аннӕ. Абон уӕ ӕз базонгӕ кӕндзӕн мӕ уарзон скъолайы историимӕ. Цхинвалы фарӕстӕм астӕуккаг скъола хӕссы Советон Цӕдисы дыууӕ хатт хъайтар, Монгойлаг республикӕйы хъайтар Плиты Алыксандры фырт Иссӕйы ном. Не скъола рӕзгӕ фӕлтӕры раз йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 1967 азы. Цыппурсы мӕй дыууын фыццӕгӕм бон. Уӕд Гӕджиты Ильяйы фырт Гиуӕргийы сӕргълӕудӕй скъолайы ӕвзонг коллектив зӕрдиагӕй ӕрӕвнӕлдта йӕ уарзон куыстмӕ. Иу афӕдзы фӕстӕ скъолайы сӕргъы слӕууыд Цоциты Никъалайы чызг Жанеттӕ ӕмӕ дзы фӕкуыста 1985 азмӕ. 1985 азӕй 2003 азмӕ уыд Зӕгъойты Григолы фырт Исахъ. 2003 азӕй 2014 азмӕ дзы фӕкуыста Ӕлборты Зема Романы чызг. 2014 азӕй абоны онг скъолайы къухдариуӕгад ис Зассеты Барисы чызг Зарайы бӕрны. Ацы скъолайы ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Йӕ фыццаг дзӕнгӕрӕгӕй йӕ фыццаг къахдзӕф чи ӕрбакодта ацы скъоламӕ, ахӕмтӕ. Уыдон сты Цыхуырбаты Валентинӕ Семены чызг ӕмӕ Лохты Жаннӕ Сергейы чызг. Не скъолайы ма бирӕ азты дӕргъы кусынц ахӕм ахуыргӕнджытӕ Битеты Дуня Есейы чызг. Ныртӕккӕ мах бацӕудзыстӕм, ахуыргӕнджытӕ кӕм фӕбадынц, уырдӕм. Ӕмӕ дзы кӕй баййафон, уыдоны фӕрсгӕ дӕр акӕндзыстӕм. Уӕ бон хорз! Уӕ бон хорз, Дуняйы Есейы чызг! Не скъолайӕ бирӕ зындгонд адӕм рацыдис. Сымах дзы тынгдӕр буц кӕмӕй стут? Ростӕй зӕгъыс, мӕ чызг, не скъолайӕ тынг бирӕ хорз фӕсивӕд фӕсыд, ӕмӕ алкӕмӕй дӕр сӕ райгонд стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ма иу цалдӕры тыххӕй мӕ джы фӕнды зӕгъын, кӕцытӕ абон дӕр махӕн кад кӕнынц, кусынц бӕрнон бынӕтты, Ирыстонӕн сты зынаргъ хъӕбултӕ, афтӕ зӕгъӕм. Чилӕхсаты Владимир кӕсы кусы абон парламенты, Тъехты Алан, ноджы Сланты Иван, уыдон мах рауагъдонтӕ сты, ӕртӕ дӕр сты абон парламенты. Уыдонӕй мах стӕм сӕрыстыр. Телевиденийы дӕр нын сос кусы. Еныр ма ӕндӕр афтӕ зӕрдӕйы чи баззади, ахӕм хъыгагӕн. Ӕппӕты фыццаг кълас куы райстон, уӕд мӕ къласы уыди хубул. Ӕстӕм скъола нӕм ссыди. Мӕ уыди диссаджы лӕппу, алчидӕр ӕй зоны, Ирыстонӕн исумыгӕнӕн у, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй. Ӕмӕ абон дӕр сӕрыстыр стӕм, хъыгагӕн, нал и, фӕлӕ махӕн нӕ зӕрдӕтӕ и. Уыимӕ ма нӕм ноджы ссыди Джиотӕй Вова, уый дӕр тынг хорз лӕппу. Уый дӕр афтӕ трагикон ӕгъдауӕй фӕмарди. Уыцы къласы ма мӕм уыди ноджы Зӕгъойты Роберт, иунӕг лӕппу, тынг хорз отличник уыди, почти тынг дзӕбӕх лӕппу. Уый дӕр хӕсты рӕстӕджы фӕмарди трагикон ӕгъдауӕй, фехстой йӕ уӕлӕ бомӕ. Ерын джы абон удгас чи уыдон сӕрыстыр ма кӕмӕй дӕн, Плиты Римма. Шамилы чызг. Уый ахӕм диссаджы чызг уыди. Мӕнӕ лӕгӕн куыддӕриддӕр йӕхи сывӕллон абон дӕр ӕм ахӕм зӕрдӕ дарын. Тоже бирӕ хӕттыты загъта ды мын дӕ мамочка. Хӕсармӕ дӕр имӕ босыдывод кӕнынмӕ куы сыдад, уӕд ӕз нӕма ирон абон ирон ӕвзаг дӕттын мӕ литературӕ, фӕлӕ хевӕд та немцаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕг уыдтӕн. Ӕмӕ бынтон диссаджы ученица уыди. Великий Новгороды ахуыр кодта мӕнӕн. Уырдыгӕй ахӕм фыстӕджытӕ ӕрцыди, благодарственные письма кӕй фӕхонынц. Уый уым иуылдӕр тынг хорз нысӕнттыл куы сыздӕхт кодта, ӕддӕмӕ фарстой, кӕсай, дам, дӕ. Ма, дам, куы загътон, южнясет, ӕддӕм сӕ сӕртыл ныххӕсыдысты. Мӕ бирӕ сӕфӕны ма бахатыр мын кӕнӕд, кӕй ма дзы не рхъуыды кодтон, уыдон. Нӕниз уӕд, дзӕбӕх уӕд, уырысы алы рӕтты сты. Мӕ ма дзы тынг кӕй бахъуыды кодтон, ӕлбортӕй Родион. Ӕмӕ уый Сӕгат Кавказы кӕцыдӕр горӕты сӕры уым сахуыр кодта. Уым сӕры ӕмӕ газет, цыдӕр газет уазынчмӕ хӕви редактор уыди. Куы ма уын ӕй загътон, немыцаг ӕвзаг восьмидесятый год хиадыди. Стӕм азмӕ Мӕскуыйы ссыди олимпийский хъӕзтытӕ там нӕ ссыдысты. Мӕнӕн темӕтӕ уыди, ме мырховди хохам темӕ. Майхов та зыдта Майсо Григорьевич, Жанаты фӕбодат, нӕ директор. Ӕмӕ уый афтӕ ссыдис сог, дам, тӕхуды хофтӕ, дам, сӕ исчи иронӕй кӕнӕ уырыссагӕй куы сроб кодтаид. Уый ахӕм диссаджы сывӕллон. Йӕхӕдӕг исы игротыл, йӕхӕдӕг текст ныффыста. Сӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, чи дзы рамбылдта, куыд рамбылдта. Уыдон иуылдӕр немыцагау йӕхӕдӕг фӕзырдта. Вот. Ахӕм сывӕллӕттӕ. Бузныг. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ ма не скъолайы ис фондз уацамонгӕйы кавалер. Афӕрсӕм ма Оксана Павелы чызгы. Ӕз ӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ 2007 азӕй фӕстӕмӕ орден уацамонгӕ ссис иуыл уӕлдӕр хорзӕх Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ не скъола дӕр сӕрыстыр у ӕгас Ирыстонимӕ иумӕ, махмӕ дӕр не скъолайы ис нӕ рауагъдонтӕй сӕрыстыр стӕм. Уыдон сты Битеты Сергей, Тедеты Инал, Тедеты Мельс, Коцты Александр ӕмӕ Гӕбӕраты Эдуард. Сӕрыстыр сӕ стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй ма абоны боны дӕр уыдон бӕрнон бынӕтты кусынц ӕмӕ сӕ куыст кӕнынц, хӕст кӕнынц иттӕг хорз, лӕггад кӕнынц сӕ Ирыстонӕн, сӕ Фыдыбӕстӕйӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст скъола нӕй, фӕлӕ сӕ ӕгас Ирыстон дӕр у тынг сӕрыстыр ӕмӕ райгонд. Фӕнды ма мӕ зӕгъын не скъолайы рауагъдонты тыххӕй. Абоны боны дзы нӕ коллективы не хсӕн чи ис ӕмӕ чи лӕггад кӕны, уыдоны тыххӕй ахуыргӕнджытӕ дзы бирӕ ис. Лӕггад кӕнынц, уый хорз нысан у мӕнмӕ гӕсгӕ скъолайӕн уый тыххӕй ӕмӕ куыд сӕ дыккаг хӕдзар афтӕ у, лӕггад кӕнынц сын зӕрдӕргъӕвдӕй, тынг мӕнмӕ гӕсгӕ мӕм хъыг нӕ фӕуыдзысты абон, уый тыххӕй мӕ иуылдӕр иуылдӕрӕй бамбардзысты, алкӕйдӕр сӕ тынг бирӕ уарзын. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз нӕ ахуыры хайады хистӕры кой куы ракӕнон, Дигойты Рита Василы чызгы, уӕд мӕм ничи фӕхъыг уыдзӕнис уый тыххӕй, ӕмӕ куыд адӕймаг, куыд зондджын кусӕг, цӕгӕй ирон сылгоймаг ӕмӕ афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр зӕгъӕн нӕй. Иуылдӕрӕй бирӕ уарзӕм коллективы. У фарастӕм скъолайы рауагъдон. Кӕд иттӕг хорз нысӕнттимӕ фӕцис фарастӕм скъола, кӕд Уӕрӕсейы университеты сахуыр кодта иттӕг хорз нысӕнттимӕ, уӕддӕр рыздӕхтис фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ ӕрбацыдис кусынмӕ науӕдз фыццӕгӕм азы ӕрбацыдис кусынмӕ йӕ скъоламӕ. Бузныг уын. Не скъола исы алыхуызон мадзӕлтты ӕмӕ олимпиадӕты хайад. Ууыл дзурӕг сты нӕ бирӕнымӕц грамотатӕ ӕмӕ дипломтӕ. Не скъола ма ӕххуыс кӕны хъӕды цӕрӕгойтӕн. Хъӕды цӕрӕгойтӕн аз иу хатт рымбырд кӕнын байдайӕм цӕхх, къапустатӕ, алыхуызон дыргътӕ. Ӕмӕ сӕ арвитын байдайӕм Нагутнимӕ. Плиты Лаврикӕн. Цомут ма сӕ фенын кӕнон, абон дӕр ӕрбамбырд кодтам. Мӕнӕ ут ма цас ӕрӕмбырд кодтам. Еныр сӕ арвитдзыстӕм Нагутнимӕ Плиты Лаврикӕн. Салам, салам. Уӕ бон хорз, Лаврик. Уӕ бон нын у исты зӕгъын не скъолайы тыххӕй? Салам, салам. Куыннӕ стыр бузныг мӕ фӕнды мӕнӕ ацы скъолайӕн. Фарон дӕр нын ӕрӕмбырд кодтой. Тынг нын феххуыс и фарон иды гыццыл ӕрдзы проблема ӕрцыдис. Ныссалди мӕ десяти мӕ ныссалди мӕ уыйас нӕ уыди. Мӕнӕн тынг феххуыс сты. Мӕ та нӕм мӕн асиаз дӕр фӕзырдтой. Мӕ стыр бузныг уын, афтӕ кӕй ахӕм састӕй кӕй кӕсут ӕрдзмӕ мӕ иннӕтӕ дӕр сымах куы фӕзмыниккой, уӕд хуыздӕр уаид. Мӕ уын стыр бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Адон та сты не скъолайы раззагонтӕ. Не скъолайы рауагъдонтӕ кӕдфӕнды дӕр куыстой бӕрзӕндты схизынмӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодтой. Гӕбӕраты Хох. Не скъолайы рауагъдонтӕй искӕй зондзынӕ, иу кой ма нын дзы уӕддӕр ракӕ. Не скъолайы рауагъдонтӕй ис бирӕ, уыдонӕн цавӕрдӕр сты нӕ хъайтар лӕппутӕ. Сӕ иу мӕнӕ мӕ джаджа Гӕбӕраты Кавказ. Хӕсыд ам дӕр, Абхаз дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Бузныг. Ныртӕккӕ та схиздзӕн ӕртыккаг уӕладзыгмӕ ӕмӕ уым дӕр сабитӕ афӕрсон, исты зонынц не скъолайы историйӕ, нӕ рауагъдонтӕй. Уӕ бон хорз! Не скъолайы рауагъдонтӕй бафӕрсон Софияйы. София, искӕй зоныс не скъолайы рауагъдонтӕй иу кой ма нын уӕддӕр ракӕ? Не скъолайы бирӕ дзӕбӕх рауагъдонтӕ уыд. Арӕх фехъуыстон Цоциты Аллайы тыххӕй хорз ныхӕстӕ. Уый уыд не скъолайы фыццаг медалисткӕ. Ахуыры фӕстӕ куы фӕцис, уӕд ацыдис Тбилисы медицинон институтмӕ. Уый фӕстӕ ацыд Санкт-Петербурджы медицинон аспирантурӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуы куыста ахуыргӕнӕгӕй медицинон институты уым дӕр. Уый фӕстӕ ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ ныр у медицинон зонӕдты министры хӕдивӕг. Бузныг, София. Моника, ды дӕр мӕнӕн исты зӕгъ не скъолайы рауагъдонты тыххӕй? Ӕз дӕн Дзабиты Моника ӕмӕ ахуыр кӕнын ӕвдӕм къласы. Ам мын ахуыр кӕнынц ме фсымӕртӕ дӕр. Ам ахуыр кодтой мӕ фыды фыд ӕмӕ мӕ фыд Дзабиты Вячеслав. Уый уыд медалист ӕмӕ скъола каст фӕцис 1996 азы. Уый мӕ фыд кусы зонадон институты. Нӕ экскурсийӕ уӕдӕ адарддӕр кӕнӕм. Галя Борисы чызг сабиты фӕфарстам не скъолайы рауагъдонтӕй сымах дӕр мӕнӕн исты зӕгъут. Мӕ бон хорз, бирӕ хорз ныхӕстӕ ис зӕгъӕн не скъолайы рауагъдонтӕй. Уыимӕ иумӕ нӕу нӕ бон не рхъуыды кӕнын Плиты Мадинӕйы, Цхуырбаты Тамерланы, уый у адӕмон нывгӕнӕг Хуссар Ирыстоны. Фӕнды мӕ зӕгъын Тадтаты Димайы тыххӕй. Дима скъола каст куы фӕцис, тынг ӕвзыгъд ахуыргӕнинаг уыдис. Мӕ скъола каст куы фӕцис, уӕд ацыдис Мӕскуыйы Шукинский институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Абоны бон Дима кусы Роман Виктюкы номыл театры. Ис ын йӕхи студи дӕр, цӕттӕ кӕны сывӕллӕтты. Тынг сӕрыстыр стӕм мах нӕ рауагъдонтӕй. Скъолайӕ бакондӕй абоны онг рауагъта 1650 рауагъдонӕй фылдӕр, кӕцытӕ сӕхи ссардтой царды ӕмӕ сӕ мах стӕм сӕрыстыр алкӕддӕр. Бузныг. Уӕртӕ уынын нӕ драмкружокы хайадисджыты. Абӕрӕг сӕ кӕнӕм. Аланӕ, дӕ бон хорз. Не скъолайы ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Мӕнӕн не скъола сӕм тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ нӕ драмкружок. Нӕ драмкружок ахуыргӕнӕг у Битеты Милена. Уый у театры сгуыхтаг артист. Ӕз дӕр драмкружокы хъазын. Бирӕ хатт рахызтӕн сценӕмӕ. Цомут фенын кӕнун нӕ драмкружок. Уӕ бон хорз, Милена Вазыхы чызг. Исты ма нын радзурут уӕ сывӕллӕттӕ уӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уӕ куыстӕй куыд райгонд стут? Нӕ сывӕллӕттӕй курдиатджындӕр сывӕллӕттӕ нӕй. Тынг сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ сӕ куыст хорз кӕнынц, сты не стъалытӕ. Абон нын исты фенын кӕндзыстут? Кӕд уӕ фӕнды, уӕд. Бакӕсӕм сӕм. Алина, ды мад, Хох дӕ фыд. Фӕтыхстыстут, фӕтыхстыстут, хох Алина, фӕтыхстыстут. Ома шы хабар, кӕрӕдзимӕ бакастыстут. Зрителырдӕм ракастыстут. Ома шы хабар у, кӕрӕдзимӕ та бакастыстут мӕ уӕ текст райдыдтат. Ызноны взӕр фынтӕ федтон. Дӕ цымӕ садзозы демӕ цӕрын ӕмӕ дӕ фынтӕй мӕ бон ном. Ома цӕм зӕрвитгӕ нӕ кӕнын. Олынчы хъуыдытӕй бойдзог кӕнынц дӕ зӕрдӕ ӕмӕ дӕ хсӕвбонмӕ сӕ быны скӕнынц. Пауза. Дӕ къӕппӕджытӕ бӕрӕггӕнӕг цӕуы. Хъус-ма, ӕз дӕр дысон фын федтон, цыма мӕ къӕппӕджытӕ иу Орсур цохсто. Фӕторста, фӕторста, мӕ сагӕй дӕр чохста фын нал ди, фӕлӕ. Мӕгуыры бонтӕ, ӕмӕ мидӕгӕй цы кӕндзынӕ? Дӕр, дӕр мемӕ кӕн, кӕд дӕ фервӕзин. Дӕ зондджын ныхӕстӕ мыл Фӕхъыг дӕ. Хуыцау, мӕ сывӕллон дӕ фӕдзӕхст. Фондзмӕ Тынг ӕм фӕхыл кӕ, тынг. Уый сывӕллон у. Кӕд ыл авдӕмӕ фондзыссӕдз цыдӕр цӕв, мӕнӕн нымӕ сывӕллон. Сывӕллонӕй мауал хон, ӕмӕ кӕд ус ракурид. Омӕ дын кӕй ракура, кӕй? Адӕм хохӕй быдырмӕ фӕлыгъдысты. Быдираг чызг та хъал у, хохмӕ чындзы цӕуын нӕ фӕнды. Уӕдӕ уыцы тыхӕй дӕр быдырмӕ лидзут, ӕмӕ цы фӕуыдзысты мӕ къӕппӕджытӕ ӕмӕ мӕ уыгӕрдӕнтӕ, а? Ӕмӕ цы фӕуыдзӕн сывӕллоны нӕ бинойнаг? Бафӕдзӕхсӕд Махӕстӕй цӕрын нӕ хъӕуы. Хе, молиджу та мӕ сӕрмӕ куы фервӕзид. Дӕ мӕрдтыстӕн, цӕуыл ӕрбопыс Фӕфӕлмӕн кӕнӕ. Цӕуыл ӕрбопыс равӕййыс? Лӕппуйӕн ус курын хъӕуы. Ды та йӕ усгур бӕсты хос кӕрдын ӕрвыстай. Хос кӕрдын. Уӕдӕ нӕ сӕрӕн у, гуыдзӕг. Тьфу, йӕ мӕгуыр волаты хуызӕн фӕци. Фӕлмӕгдӕ, охсайнӕдӕм. Адӕймаг уайдзӕфты ныффӕкӕнын райдас. Бамбӕрста йӕ, кӕй йӕ фӕхъыг кодта, бынмӕ ӕркӕлдӕсӕг. Уымӕ цӕй. Ӕз дӕр ӕвӕдӕмӕ тӕхынмӕ норвыстут, фӕлӕ хос кӕрдынмӕ. Ды дӕр мотухс, тӕрсгӕ мо кӕн. Куы йӕ фенай, уӕд йӕ мӕ мо рорвит, мо дӕ ферох уӕд. Дзӕбӕхӕй цӕуӕд, ӕмӕ ницы. Уӕ бон хорз, Рита Василы чызг. Ацы скъолайы рагӕй кусут? Ацы скъолайы кусын 1900 фыццӕгӕм азӕй фӕндзӕм октябрӕй. Уӕдӕ уӕ рауагъдонтӕй сӕрыстыр нӕмӕнг кӕцыйӕ дӕр уыдзыстут? Искӕй кой ма нын дзы ракӕнут? Уый нӕуи ӕнцон фарста нӕу. Уымӕн ӕмӕ мын тынг бирӕ сты. Сӕрыстыр кӕмӕй дӕн, ахӕм рауагъдонтӕ мӕнӕн ис бирӕ. Ӕз гӕрзтӕмӕй тӕрсын искӕйджы куы ферох кӕнон. Мӕхи куы рбасыдтӕн, уӕд фыццаг рауагъдонтӕ уыдысты. Науӕд дыккӕгӕм азы Ирыстон мӕнӕ арты хуызӕн куы сыгъди, уӕд бахъуыды кодтон, Гӕбӕраты Кавказы кӕсы. Йӕ риуы бӕрц хӕссыди мӕ уыдис 11 къласы рауагъдон. Хъотайты Эдикӕ, Коне, афтӕ хуыдтой Къостайы Радик. Уыдон дӕр уыдысты Ирыстоны сӕрыл сӕ сӕртӕ радтой. Абон нал дӕр сты мӕрдты рухсаг уӕд. Удгӕстӕй тынг бирӕ, алы фадыгы дӕр. Мӕ рауагъдонтӕй зӕгъын мӕ бон у Косты Заринӕ, тӕрхонгӕнӕны это кусы уый фӕдыл юридический фӕсимӕ, Схуырбаты Диана, Тынг бирӕ сты, кӕй мочимӕджы ферухо, Хъӕсмӕзты Лилиана. Абон ахуырдзаутӕй дӕр нӕм ис тынг бирӕ хорз сывӕллӕттӕ, кӕцытӕй мӕ зӕрдӕ дӕттын, вот 100% куыд фӕзӕгъынц, афтӕ уыдон дӕр нӕ нӕ фӕхудинаг кӕнджысты, уыдон дӕр уыдысты размӕсыд, уыдон дӕр сӕхи равдисдзысты тынг хорзӕй. Мӕнӕ нӕм ис сывӕллӕттӕ, кӕсы алы конкурсты дӕр сӕхи дзӕбӕх равдисынц. Уый Гӕбӕраты Владик, уый Гӕбӕраты Хохик, уый Милана, мӕнӕ Гаглойты Анна, мӕнӕ кафты, драмон кружокы дӕр чи ис, уыдон алчи дӕр равдисы йӕхи дзӕбӕх. Мӕ ноджыдӕр уыдысты дзӕбӕх. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй не скъолайы чидӕриддӕр ахизыдта ӕмӕ уыдон хорз фӕндӕгтыл сӕвӕд. Мах афтӕ схъомыл кӕнын байдайӕн, уый махӕн ис, мах гыццыл скъола стӕм. Мӕнӕ мис, куыд мӕнӕ бинонтӕ, афтӕ сӕ сахуыр кӕнӕм, алцыдӕр ныввӕййы иумиаг. Куыд мӕнӕ нӕхи сывӕллӕттӕ, афтӕ ӕмӕ мӕ ныфс и, дарддӕр дӕр уыдысты, афтӕ хорз, никуы нӕ фӕхудинаг кӕнджысты, хорз фӕндӕгтыл сӕвӕд, рӕсугъд фӕндӕгтыл сӕвӕд, мӕ сын уӕд ӕнтыстытӕ. Стыр бузныг. Цом ма уӕртӕ Алинӕйы дӕр афӕрсӕм. Алинӕ, не скъолайы рауагъдонтӕй тынг бирӕйӕ йе ныр нӕхицӕн ахуыргӕнджытӕй кусынц, радзур ма нын сӕ чи сты. Ӕнтыстыл нымайӕн кӕй нӕм раздӕхынц нӕ рауагъдонтӕ фӕстӕмӕ. Сӕ ахуыргӕнджыты куыст адарддӕр кӕнынмӕ. Уыдоны нымӕцы сты Гӕбӕраты Индирӕ, Пӕрӕстаты Эльвирӕ, Багаты Фатимӕ, Тедеты Заремӕ, Гӕджиты Ацӕмӕз, Бестаты Ларисӕ, Зӕгъойты Джульеттӕ ӕмӕ Сюгаты Маринӕ. Ноджы ма не скъоламӕ ӕрбаздӕхдзысты Джиджджойты Сергей, Зӕгъойты Татьянӕ ӕмӕ Кокойты Индирӕ. Стыр бузныг. Алкӕй дӕр абӕрӕг кодтам, цомут Энтоны скъолайы сӕргълӕууӕг абӕрӕг кӕнӕм. Ам та бады не скъолайы директор. Бынтон тынг нӕ уӕндын бахизын, фӕлӕ уӕддӕр бахизын. Абон хорз Зара Борисы чызг. Зара Борисы чызг, исты ма нын радзурут не скъолайы тыххӕй? Ацы скъоламӕ кусынмӕ ӕз ӕрбацыдтӕн цыппӕрдӕсӕм азы. Ӕдӕппӕт фарастӕм аз нырма бирӕ не сты, фӕлӕ сӕ бынтон цъус схонын дӕр мӕ бон нӕу. Скъолайы ӕрбаййӕфтон тынг хорз коллектив. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг мын тас дӕр уыди, куыд кусдзынӕн, цы араздзынӕн. Фӕлӕ мӕ афтӕ хъармӕй райстой коллектив сӕхӕдӕг, ӕмӕ ӕппындӕр нӕ банкъардтон, ног коллективмӕ кӕй ӕрбацыдтӕн, уый. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ ӕрбаййӕфтон ӕз ацы коллективы. Мӕнӕ мыдыбындзытӕ иумӕ куыд фӕллой кӕнынц, афтӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ архайынц ӕппынӕдзух алцӕуыл дӕр. Хистӕртӕ ӕххуыс кӕнынц кӕстӕртӕн, кӕстӕртӕ ӕдзух лӕууынц хистӕрты фарсмӕ. Уый ӕцӕгӕй амондджын хабар у. Кӕстӕр хистӕры ӕнцой куы лӕууа. Еныр зӕгъӕм, компьютер архайын алкӕцы хистӕр ахуыргӕнӕгӕн йӕ бон нӕу. Ӕмӕ нӕ ӕвзонг чызджытӕ уайтагъддӕр сӕ уӕлхъус алӕууынц, цы уын ӕххуыс кӕнон, цы уын саразон. Афтӕ хистӕртӕ та сын сӕ куысты фӕлтӕрддзинадӕй алцыдӕр ӕнӕхӕлӕгӕй дӕттынц. Ӕвӕццӕгӕн, сымах ракодтаиккат Жанна Сергеевнайы кой, Дуня Есеевна, Валентина Семеновна. Уыдон сты ацы скъолайы фыццаг дзӕнгӕрӕгимӕ йӕ къах чи рбавӕрдта, уыдон. Мӕ уал азы дӕргъы ацы скъолайы фӕллой кӕнынц, ӕвзонг фӕлтӕры хъомыл кӕнынц. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ сты. Сӕ къухӕй тынг бирӕ хорз ахуыргӕнинӕгтӕ рацыдис. Тынг. Сӕрыстыр стӕм бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕй, бирӕ рауагъдонтӕй. Еныр мӕхи къухӕй чи ацыдис, уыдон нырма афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ сты, сӕ царды фӕндаг нырма ныртӕккӕ агурынц. Фӕлӕ фылдӕр дзы ис ахӕмтӕ, кӕдон сты нӕхи университеты студенттӕ, нӕхи университеты рауагъдонтӕ, ӕмӕ уыдон дӕр абон нӕ горӕты алы фадгуыты фӕллой кӕнынц, кусынц, сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнынц. Ис нӕм ахӕм рауагъдонтӕ дӕр, кӕдон горӕты ӕрлӕууыныл не сразы сты, сӕ фӕндаг дарддӕр акодтой, суанг режиссурӕйы хаххыл дӕр дзы ацыди Суалаты чызг. Ӕфсӕддон хаххыл дӕр нӕм бирӕ сывӕллӕттӕ ацыдис, ӕмӕ се ппӕтӕй дӕр мах стӕм райгонд. Дӕлӕн нӕ коридоры къулыл ис конд не скъолайы цы сгуыхтдзинӕдтӕ ис не скъолайы рауагъдонтӕн, ӕмӕ уыдоны хсӕн ис дыууӕ гӕххӕтты. Тынг сӕрыстыр сӕ дӕн, уыдон нӕм сӕрвыста нӕ университеты къухдариуӕггӕнӕг Тедеты фырт. Ӕмӕ нын дзуры стыр бузныг дыууӕ сывӕллоны тыххӕй. Ацы скъолайы рауагъдонтӕ кӕдон тынг хорз ахуыр кодтой ӕмӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ фесты нӕ университет. Ӕмӕ канд уыцы гӕххӕттыты хицӕуттӕ нӕ, фӕлӕ бирӕ студенттӕ нӕ университеты чи ахуыр кӕны, уыдонӕй тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ фӕвӕййынц сӕ ахуыр. Стыр бузныг. Еныр та ацӕудзыстӕм ахӕм ахуыргӕнӕгмӕ, фыццаг дзӕнгӕрӕгӕй йӕ фыццаг къахдзӕф чи ӕрбакодта ацы скъоламӕ, уымӕ. Лохты Жанна Сергейы чызгмӕ. Уӕ бон хорз, Жанна Сергейы чызг. Сымах ацы скъолайы кусут йӕ бакондӕй абоны онг. Исты ма нын радзурут не скъолайы тыххӕй? Сбадӕм сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мӕм цы кӕсы, алцӕмӕй дӕр цымыдисондӕр. Скъола Уе скъолайы рауагъдонты тыххӕй радзурут. Скъола бакодтой, куыдӕй уже фехъуыстаиккат. 1967 азы. Рарвыстой нӕм алы скъолатӕй сывӕллӕттӕ, ӕртымбыл кодтой сывӕллӕттӕ. Нӕ директор уыди тынг кадджын лӕг, нӕ фыццаг директор. Скъола кадджын у ӕмӕ сӕрбӕрзонд у, кӕддӕриддӕр нӕм уыдис мӕ ис тынг хорз хистӕртӕ. Ӕрбарвыстой нӕ мад тынг кадджын лӕг Гӕджиты Георгийы. Уыдис нӕ директор, завучӕй та нӕм сӕрвыстой Битеты Василий Сардзоны фырты. Кадджын ахуыргӕнӕг уыди, заслуженный педагог Южной Осетии уыди уӕды рӕстӕджы, самый заслуженный райста уыди стыр кад. Мӕ сарӕзтой байзагысты къластӕ сывӕллӕттӕй, мӕ стай хаус фӕдӕн институтмӕ. Ӕгуыст уыдтӕн, сдӕн куыстагурӕг ӕмӕ мӕ рарвыстой пионерты раздзогӕй. Мӕ мӕм бахӕс кодтой, цӕмӕй дружинӕйӕн равзӕрстаин ном. Ерене сӕрӕнбонтӕ ирон дӕн мӕ ирон адӕмы бирӕ уарзын. Фӕхъуыды кодтам хӕдзары ӕмӕ стӕрхон кодтам, цӕмӕй йын радтаиккам ирон ном. Афтӕ мӕ фӕндыди. Мӕ равзӕрстон Плиты Иссӕйы ном. Так что дружинӕйӕн мӕ скъолайы ном бӕрӕг Скъола кадджын у хорз рауагъдонтӕй, тынг хорз рауагъдонтӕ нӕм уыдис. Уӕлдайдӕр та не скъолайы рауагъдонтӕ ӕвзӕрынч сӕ уагахастӕй. Кӕмдӕриддӕр кусынч, сты хорз адӕм. Плиты ходты тыххӕй мын нӕ зӕгъгӕ нӕй. Уыдон сты фыды фарндам мӕрдтӕм нӕ сӕ афтӕ фӕкӕнынч. Сӕ фыд куыста институты, уыдис йӕ хъуыддаг хорз чи зыдта, ахӕм Плиты Юра Зарбегы фырт. Мӕн ис ӕртӕ чызгы, Плиты Дзераса, Плиты Анеля ӕмӕ Плиты Люба. Дзераса фӕци махмӕ сыгъзӕрин медалыл скъола, йӕ ахуыр адарддӕр кодта Зӕвӕджыхъӕуы медицинон институты, фӕсисӕй тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ дохтырӕй кусы ерынтӕккӕ. Ӕмӕ астӕуккаг чызг Анеля дӕр фӕрси Зӕвӕджыхъӕуы экономический факультеты хорз нысӕнттӕ, ерынтӕккӕ кусы нӕхи институты лекторӕй. Мӕ кӕстӕр чызг та Люба фӕрси тынг хорз нысӕнттимӕ махмӕ уый дӕр фӕрси Зӕвӕджыхъӕуы сугу ӕмӕ институтӕй нӕ рауагътой. Мӕ институты дӕтты ерынтӕккӕ математикӕтӕ фӕрсы Зӕвӕджыхъӕуы институты. Ахӕм рауагъдонтӕ нӕм уыдис. Стыр бузныг. Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут мӕ зӕрдӕрухсӕй кусут сымах дӕр. Ныр та уын фенын кӕнон не скъолайы уарзондӕр бынат. Уӕ бон хорз, сабитӕ! Уӕ бон хорз! Салам, Вават! Салам, мӕ чызг. Сымах не скъола фестут? О, я. Исты ма нын зӕгъут не скъолайы тыххӕй? Мӕ ӕз тынг райгонд уыдтӕн уыцы рӕстӕгӕй. Уыди хорз рӕстӕг, дзӕбӕх рӕстӕг, ахуыр дӕр кодтам хорз. Бирӕ сывӕллӕттӕ уыди дарддӕр. Мӕ фӕнды сымах дӕр афтӕ уыд. Стыр бузныг. Ныр та уын фенын кӕнӕм нӕ кафджыты. Ныртӕккӕ дӕр джы репетици цӕуы. Мӕнӕн мӕхицӕн дӕр ам ерын репетици хъомӕ уыдаид, фӕлӕ ӕз куыд амонӕг дӕн, афтӕ бон нӕма нӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕ хӕлӕрттӕ тынг хорз акафыдысты. Уӕдӕ абон нӕ экскурси дӕр фӕци. Хӕрзбон.